Hace un año Raquel Ruiz conoció a Jonathan Tijerín. Cuando él escuchó la voz de ella, le planteó la posibilidad de trabajar juntos. Fruto de ese primer encuentro es Esencia de Mujer, el primer disco de Raquel, una madrileña de 18 años con una gran voz a la que acompaña Jonathan, que ha compuesto los temas de este doble disco. Las canciones de este grupo hablan de sentimientos cercanos y reales, de la cotidianidad del corazón y de la vida. Pues es un disco, como dice él siempre, que está lleno de historias reales. Son cosas que pasan el día a día, no son letras que no tienen sentido, sino que explican historias de verdad y mucho sentimiento. Es un disco, es una cosa que nos gusta alardear de ello, porque somos de los poquitos cantantes que en el mismo concierto somos capaces de transmitir muchas sensaciones a la vez. En el mismo concierto somos capaces de hacer llorar a la gente, al rato están saltando de alegría y al rato están bailando. Entonces digamos que es un disco que todos disfrutamos de. Antonio Tijeril, Salva Dávila, Tito Barbeito y Fran Postigo participan en este proyecto donde destaca por encima de todo la portentosa voz de Raquel, que desde pequeña ha estado probando suerte en el mundo de la canción a través de algún concurso de televisión. Sin embargo, y cuando ya no esperaba dedicarse a la música, apareció esta oportunidad de mano de Jonathan Tijerín. Vi lo que suena mal decirlo, pero realmente es lo que estamos diciendo todos los privilegiados que tenemos la oportunidad de estar a la de la voz de Raquel. Vimos lo mismo, vimos la nueva voz de la década de tanto latina como dentro de nuestro territorio. Es algo impresionante lo que transmite con la voz Raquel. Pues me libero, como digo yo, me desahogo. Es un momento, el único momento en mi vida en el que me quedo sin problemas, sin pensar en nada, solo me desahogo muchísimo. En el disco se encuentran los dos temas que definieron para participar en Eurovisión 2010. Sin duda, la voz de Raquel dará mucho que hablar de aquí en adelante. De momento mostrará su esencia de mujer durante todo el verano. Siento que es todo por amor, presa de ti, de tu sonrisa, tus suspiros, tus encantos, esas caricias y los besos que nos damos.